Et 1900 pevar hag anterkan eva beseret fritur ar famille legal ba l'octudi, l'er oa chomet tout ar binvioù evel ma oen gwechal. Prenet peptra gant antiker d'ober ar mirdi, a labour zo bremañ da ziboultrena da vuzulia pep benvek, bengel e lakanio en o flas en dro war l'er. Skipal tud a youlva da rawar dro ar aktrez, l'od o deus begwel en an dud o labourat er friturioù pa oen bihan. Pa voe, an amz ar voe brao gant neol, ar zer din a dizere, me pa voe glau, petram deus anous, pa an neol voe kousket, a voe im da zer, ma voe ket chuit tout ar labour, setu a voe o riboul vi fer de tom, gant avele, vi ser ar zer din. Tenet ve poltriji deus un ol binvioù, laket un niveren da bepini, a skriva an oio war ar fichen. En breton, aveleres, che pekar. On a une collection d'objets. Met o deus chonj ar muia deus a labour ar friturioù e war meret o deus begret ar vich ar vel just. Skipal ar mirdi zo krog da enro la o envoreenoù e ti ar egoz ba l'octudi. Trovi ar penz ar sardin a skarzine un samzar. Egozel e ket an eus ba glustou hag voe barz de citron petran trawal. A labour dastumze zo un digare da vodar egoz vi lakanio da adkaout o anvor tro d'ar binvioù koz. A deiz voe, Perag o diz. voe yin, voe lor. Voe ket lor barnet, an deuil la. Dim dizlo ket dorstu. Zo pe par futur, oui. Mais voe klan a tout. Beran. A set o un autre, quoi, no led, un mont pa voen kekor, quoi, de voen d'ar ger, a don indron, quoi. Voe penaos, me voe. Nang voe tu paoul. Fizo fir deus a labour peus begret? Ya meus ket, nan, la. O boen blije de la bo, prepar a voe dang mar plij. On trousso de voen ar skol. De gembar. En grave gueul ar bon d'ar futur. D'ar c'hounin mouni? Mon ne ket ar koz ur mouni, non, mais un petit peu pochtrot. Merc'hed ar friturioù gant kedol pochtrote, me plij a redeo kana un ar labourat, a plij a radeo kan ar c'hoaz. Rythme joyeux.